Tij, koj kom thaij nyuj koj saib no ces rub kom dub dub ces tso kawg nkaus ces ib me 70 na. Tso kawg nkaus ces ib me 70, rub ib me 70 na, rub 69. Rub kom ntuj kiag no, rub kom ntuj kiag. 66 na. 66. Rub ntuj ntuj kawg. Rub ntuj ntuj 66 na. Rub ntuj 66. Ib nyob no. Zoo na, ib dos kiag xwb na. Ib dos. Ib dos qab ncaws kiag xwb na. Ntev, ua ntev. 90. Pem qab ncaws los na. Yog rub kiag pem los. Tus nyuj tig 90, tus nyuj twb tig 90. Tus nyuj tig lawm dab 90 na. Tab tom 91 ntawd. Tus nyuj twb lem tsis zoo. Siab no, coj muab pas tso, qhov siab thiab, muab tus pas ntawd tso. Keej. Tus pas ntawd. Siab yog. Ib me 18. Siab ces ib me 18 na. Siab me 18 yom. Siab ib me 18 na. Rog rog ces 20 lawm. No yog nyuj rog ces 20 na. Siab ib me 18 ntev 90. Rub nruj nruj yog, rub nruj yog 67 na. 66 na. Rub kawg nkaus ces 70 na. Thaum cab los pem tshav los ib me 64, 65 xwb na. Cab pem tshav los ib me 60. 60 kiag xwb na. Cab los no kiag, tus twg nyiam nyuj kub zoo na. Leej twg nyiam los tham hauv nqi tau. Leej twg tham tsis hauv nqi los ces cia tus na, cov nyuj kub zoo no muaj tsawg kawg nkaus na. Tes taw loj, tus nyuj kuj yog zoo nkauj kawg nkaus thiab na, tus nyuj tes taw loj. No kub rog mas loj tsawv na. No kub rog ces pab ib me 80 na. No txha loj, no nyuj txha loj. Saib na, nyuj ces tsuas zoo nkauj li no xwb na. Nyuj zoo no ces yuav muaj tsawg thiab kub ntaus no yuav muaj tsawg kawg nkaus na. Saib zoo saib puas nyiam na. Nyiam no ces tuaj saib na. Cov phooj ywg hu tuaj noog kuj coob kawg nkaus thiab. Lawv cov lawv hu tuaj noog coob kawg nkaus thiab. Tus no ces thaum me muab ntaus lub lej xum no no na. Tua tshuaj, lawv khaws coj ntawm peb no tua tshuaj tas cog nplej quaj. Tshuaj kawg.